d-tusam akk ar da. Iǧazi-ken Llah xir, a wen-ifk Ṛebbi lxir d lehna. Ad isɣezzef Ṛebbi di leɛmer-nwen, ncallah. A wen-ifk Ṛebbi ccafaɛa, ad wen-ifk Ṛebbi lxir ur neṭṭixir. Akka d-usan akk akka ma ad ruḥen ar da. Tusam-d a Ḥsen Gidir. D argaz n lɛali, d izem. Bu turrugza, bu teqbaylit, d aḥeqqani, d azayri. Ixeddem lecɣal-agi, ixeddem lecɣal tineslemt, aɛṭi ṣṣaḥa mi yesseḍher i warrac ad awḍen 100, ad iṣeddeq. Ad iṣeddeq, ad isteqsi ma yella win d amerkanti, ad iṭṭef lweɛda, ma ulac d netta ad asen-ifken lweɛda. I warrac, ad iruḥ ɣer lyutna, ad ixdem la CIPAS, ad s-yini ad ruḥ ad seḍheɣ i warrac. Ad d-ixdem lyutna, ad s-yini anwa axxam ɣer ara truḥeḍ. Isem-is tamurt ɣer ara truḥeḍ, ad as-d-ixdem la CIPAS. Baba ad iruḥ ar ṭṭebbat, ad yawi ddwawi, ad iččar ifiliyen n ddwawi, ad yaweḍ s axxam, ad yekkes ayen ara yefk i yimjuhad, ad sen-t-yefk deg yiḍ i yimejraḥ, deg yimjuhad ɛzizen, ad sen-yefk Ṛebbi ṛṛeḥma. Wayeḍ ad t-issenɛet i lyutna, ad s-yini ata wayen d-wwiɣ, wwiɣ-t ad t-ḍheɣ i warrac. Tura ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-izeǧǧi Ṛebbi, ad isɣezzef Ṛebbi di leɛmer-nwen, akka d-tusam, akka ad d-tasem akk irkel akken tellam da. Ad asen-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma, ad ifk Ṛebbi akk ṛṛeḥma, ncallah, nekkni lmumnin akk. Ad asen-ifk Ṛebbi lǧennet d iqrib n Rasulullah, ṣella ɛlihi wa sallam, ncallah Ṛebbi. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Baba, wi tarrugza d abaḥan. Lmumnin akk merra lhan akk lɣaci. Lkul akk merra lɣaci lhan akk, ad sen-ibarek Ṛebbi, ad wen-ibarek Ṛebbi. Ad wen-ifk Ṛebbi lxir. Susa ciṭṭaḥ dagi, ma ulac uɣilif dagi. Susa, susa, susa. Susa ciṭṭaḥ, ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif, susa ciṭṭaḥ, ha. تفضل. Comme j'ai sur les côtés. Voilà. نور ده، ده طرفك. فتح الشيخ سي حاج. فتح. Xas yemmut lḥerma-s ur truḥ ara, ay Ṛebbi tarix-is ur yettmettat ara akka dderya men dderya. Amin, lḥemdullah ya Ṛebbi lɛalamin, i s kra d-iqedcen i tmeɣra-agi, ad sen-iṭṭef Ṛebbi afus. Yili Ṛebbi di lɛawen-nsen. Ad sen-iṭṭef Ṛebbi afus, ncallah. Ay Ṛebbi anda ddan d laman. Ay Ṛebbi anda ddan d tafat. Ad sen-iṭṭef Ṛebbi afus. Ad ten-iṣer Ṛebbi ddunit d laxert. Ad sen-issiweḍ Ṛebbi tameddit di lxir. Amin, lḥemdullah ya Ṛebbi lɛalamin, lxatima ɣef la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. ربنا توفنا مسلمين مؤمنين لا مبدلين ولا مغيرين لا تجاوزتم برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يعطيكم الصحة. Yid mara dduzan-is i yessexdamay Dda Ḥsen Gidir. Dda Ḥsen Gidir ihi ad t-id-nini d amejjay, neɣ ayen mu neqqar s tutlayt tafransist un docteur, ad t-id-nini d amjahed, imi netta yella yettekka di lgirra i tt-id-yenǧer si lexla. D mmi-s i d-yennan, inak lliɣ walaɣ baba mi d-yenǧer tagi si lexla. Tin i yessexdamay s waṭas afus am umsakken-nni uxellal, ha-t-an. Tagi d tabwaṭ ixdem-itt Dda Ḥsen Gidir, ad fell-as leɛfu Rebbi, ideg yettawi tiɣemdin-agi-ines. Ha-tent-a. Wigad-agi d lpus, d impusen, neɣ d ayen isem-is d illam i yessexdamay Dda Ḥsen Yidir, i wakken ad yesseḍharay i warrac-agi. Mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata. Newwi-d kan kra i wakken ad walin medden, ad nexdem tanekda n wallalen-agi i yimdanen. Ha-ten-aya. Tagi, mahat ad d-iniɣ kan d taɣyaft i yessexdamay Dda Ḥsen Yidir, i yettawi lempas-agi ines, imi dagi i ten-itteg. Wagi d amedya kan, sin ɣer-s ad d-iseddu widak-agi. Tagi teqqim-d zdaxel n tɣyaft n Dda Ḥsen Yidir, ma yesseḍhar i uqrur, mahat ad t-icid tacrurt-nni ines. Mebla ma ttuɣ yiwen n usafar neɣ ayen mu neqqar yiwen n ddwa i yessexdamay Dda Ḥsen Yidir, wagi mu qqaren s tutlayt tafransist hémostatique, mi steqsaɣ asnafar neɣ win iqeddcen deg wayen isem-is deg ufarmasyan, yenna-k ddwa-agi yessexdamay-it, muqel kan ɛla l'intelligence n Dda Ḥsen Yidir, ur yekcim ara s aɣerbaz, ur yeɣri ara, d acu yettcegga-yas-d mmi-s Ɛmar si Fransa, wagi yessexdamay-it i wakken ad ḥebsen idammen i uqrur. Ma yelli ad as-iṣelḥ. Tagi d tacakuct n Dda Ḥsen Yidir ideg i yettawi allalen-agi. Tagi, akken i d-yenna mmi-s, ad yerkeb ɣef uɣyul, ad yelḥu si taddart ɣer tayeḍ. Deg At Dwala, dagi deg At Ɛebdi Mumen, ad iruḥ ɣer Cicerdiwen, ad iruḥ ɣer Tniyen, ad iruḥ ɣer Tiɣilt, ar taggara. Bla ma nettu tudrin nniḍen. Tagi d takarnit i yettmarki Dda Ḥsen Yidir d ttiɛadat-ines, neɣ ayen umi neqqar les rendez-vous-ines. Deg umedya, ad d-ruḥen ɣur-s si Tiɣilt, ad s-inin a Dda Ḥsen Yidir ad tesseḍhreḍ aselmuḍ alefyani i flan, netta ad imuqel win ara s-yarun, ad s-imarki dagi la date, neɣ ideg mi d-iwweḍ la date-nni ad iruḥ. Ddeqs n les dates i yellan dagi deg umedya. Deg umedya, asmi iruḥ ɣer Tala Uɣanim, le 13 di ɣuct di 76, neɣ ayen mu neqqar le 13 août 1976, ddeqs n ttiɛadat i yellan dagi, yettruḥu ɣer, akka d-nniɣ, ɣer Lmatqa, ɣer Tniyen, yettruḥu ɣer Ccerfa, yettruḥu, bla ma ttuɣ, imukan n At Ɛebdelmumen, mkul yiwen s yisem-is.